Yus tus txiv ruam ruam tsis paub tsav tsheb, yuav mus qhov twg los yuav kom luag ib tug thauj yus xwb, txog thaum kawg thiaj muab paum rau lawv aim. Xav ua yus kua si lawm thiab yus ncauj pom mob kub lug. Zaj dab neeg ntawm no kuj yog nyob ntawm ib tug niam tsev tso tuaj rau kuv muab hais ua kuv ntiag tug tham tuaj rau saum huab saum cua rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus tau los koom kuv kev lom zem mloog los lub sij hawm lub hnub nyoog lub caij lub nyoog xwb. Tsis cem tsis hais leej twg, tsuas yog ib zaj dab neeg muab nthuav tawm tuaj rau saum huab saum cua rau sawv daws tau mloog laug lub nyiaj lub xyoo xwb. Muaj li ua tsaug ntau, caw sawv daws los mus mloog txuas ntxiv tau. Uas kuv tus txiv no ces ib txwm li thaum hais tias tseem hluas, tus twg kuj ua nkauj ua nraug xwb. Nyias nyob nyias vaj nyias tsev ces nyias zoo zoo txaus nyias kawg nkaus li. Tiam sis kuv los yuav tau ces nws tsis paub tsav tsheb na. Nws tsis paub tsav tsheb, yuav mus qhov twg los tsuas yog kom luag thauj yus xwb. Nyob rau thaum hais tias peb sib yuav tau ntawd uas mus ua tshoob ua kos los kuv niag txiv twb yeej tsis paub tsav tsheb. Ua kom cov no tsav wb tias ib niam txiv no tuaj mus haus tshoob haus kos xwb es yus xav hais tias tiam neej no lub teb chaws vam meej zuj zus es muaj tej tsheb zoo tsav zoo caij, ua cas yus tus txiv ho yuav tsis paub tsav tsheb ne no yus kuj xav twj ywm li ntawd rau yus nruab siab. Thiab yus xav hais tias ntshe yus so tau los ua txij ua nkawm lawm ces nyaj yuav pom luag zej luag zos luag teb chaws, luag niam txiv txwj nkawm luag paub tsav tsheb ces luag mus ib tsheb ib tsheb xwb. Ces yus kuj xav tias ntshe yus tus thaub yuav muab siab yuav los mus xyaum tsheb tsav kom txawj es yus yuav tau nrog caij no los nws yeej tsis paub dab tsi li na. Tsuas paub noj tag mus teb, hnub nkees tes pw twj tsheej hnub tsis nti li xwb. Dab tsi tsis paub li. Ib nyob tau ib xyoos ntawd txawm muaj ib tug me nyuam los wb ob leeg sib cog zov tias tus nyuam ntawd twb muaj li ob lub xyoos. Ces wb kuj tsis tau muaj ib tug thiab wb kuj tsis tau muaj hauv plab na, tseem tau yug tau tus ntawd xwb twb muaj ob lub xyoos los nws yeej tsis pab yus zov li. Me nyuam quaj los chawj yus, ib puas tsav yam qab num los chawj yus xwb, tsuas paub mus liaj mus teb los tsev, xob nroo txawm dhia nkaum nag xwb. Ces ua yus lub neej txom nyem kawg nkaus. Yus yuav mus yuav ib qho roj ib qho ntses no los tsuas yog yus mus yus ob txhais taws, tsis tag li ntawd los yus kuj yog kom tej kwv tij tej yau yuav xwb. Ho yog tsis mus li ntawd tej zaum tej hnub tej kwv tej tij los yog tej yau hauv tsev tsis khoom ces yus mus yuav ib yam khoom dab tsi no los tsuas yog mus thov luag xwb na. Mus thov luag es mus ntiav luag thauj yus mus yuav me roj me ntsev me paj ntaub dua tw me ris tsho yam twg coj los nyob rau hauv lub vaj lub tsev los twb yog ntiav luag tej es thauj yus mus yuav yam twg rau yam twg xwb. Ces ua lub neej ua ib tug niam tsev zoo li no kuj tu siab kawg nkaus, xav twj ywm tias yus lub neej yuav caum tsis cuag luag, thiab zoo li no yus lub neej ces yuav txom nyem tshaj plaws rau luag tej, yuav txom nyem tshaj plaws zej zog. Ces yus muab xav los ib qho kev tu siab kawg nkaus los mus txog rau ntawm yus ib niam txiv txwj nkawm uas tsis paub tsav tsheb uas qhov twg los yus qhov twg los yus xwb ces npaj tsis yeej npaum, thiab qhov twg los yog thov luag thauj xwb. No ces tus ntawd kuj yog kuv tus thaub hais tias ib tug me phooj ywg nyob hauv zej zog. Ces nws niaj hnub muaj hauj lwm ces nws kom nws thauj kuv tus thaub, nws kom thauj kuv tus thaub thiab. Yog muaj hauj lwm ib qhov twg ceev no los kom thauj kuv thiab xwb, nws ua li ntawd na. Ces kuj ntseeg siab los mus hais tias ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws. Yus txib ntxov ces mus ntxov, txib lig ces mus lig, ces kuj yog ua tsaug tag nrho, thiab nws kuj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo thiab hlub txog rau cov niam txiv txwj nkawm tsis paub tsav tsheb li peb. Tiam sis muaj ib hnub ces yus kuj yeej nco nws tshav ntuj kawg nkaus na, ua thiaj txiaj ntsim nws pab yus los ces nco tshav ntuj kawg nkaus. Tiam sis muaj ib hnub ces kuv yuav mus yuav ris yuav tsho, yuav mus yuav me ntaub me xov. deb deb na, vim hais tias yuav mus hla nroog xwb ces kuv tus thaub los yeej tsis paub tsheb tsis paub tsav thiab, ces tus phooj ywg ntawd ces nws kuj muaj ntaub ntawv tsheb tau txaus na. Ces thaum ntawd tag kis no sawv ntxov ces kuv tus thaub txawm mus thov tus phooj ywg ntawd hais tias kom los thauj kuv yuav mus yuav ntaub yuav xov yuav los xaws tej ris tsho rau tej me nyuam, yuav npaj txhua tsav txhua yam qav los es yuav txog lub tsiab peb caug no na. Ces thaum ntawd tus phooj ywg, kuv niag thaub tus phooj ywg tuaj txog ces txawm hais tias mus los mus, mus tsuag tsuag los es rov yuav tav su dua no seb los puas txog tsev ces yuav mus npaj txhua yam hauj lwm thiab vim ti ti lub tsiab peb caug no ces kuv niag thaub nyob hauv tsev xwb, niag thaub tsis mus na, ces kuv txawm nrog tus phooj ywg ntawd mus lawm thiab. Ces wb mus mus ib tav su no, mus yuav me ntaub me xov tag, ces nws txawm los hais rau kuv hais tias noj su tso, lig lig lawm. Ces tav tav caij nqhis mov lawm thiab ces noj su tso mam li mus, deb deb txoj twg los kuv yuav mus txog tsev no ces tias yog li ces noj su los noj, vim yog yus yog tus caij xwb los yog tus tsav ces lawv tias noj su ces yus kuj yuav noj xwb vim yus tsis paub tsav tsheb. Ces wb mus noj su, ces kuv tus txiv ntawd tus phooj ywg txawm hais rau kuv hais tias ua lub neej vam meej nyob rau ntiaj teb tiam no, ua cas koj tus thaub los yog tias tus phooj ywg ntawd ho tsis txawj tsav tsheb, ua lub neej txom nyem kawg nkaus. Es yog cov neeg tias txawj txawj tsav tsheb nyob li peb no es nej puas nyiam na? Nej puas nyiam thiab hais tias nej puas hlub txog na? Es peb, kuv kuj yog nej ib tug phooj ywg, kuj yog ib tug kwv tij zej zog xwb, tiam sis nej txib ntxov kuv mus ntxov, txib lig kuv mus lig, kuv pab nej txhua tsav txhua yam. Kev deb kev ze los kuv tsav tsheb rau nej tag nrho si. Tej zaum hais tias muaj txaus lub nyiaj nqi roj khiab nqi roj los kuv kuj twb mus, tsis muaj nyiaj tias khiab nqi roj los kuv twb mus. Es niam thauj nej cav tsis paub pes tsawg lwm tsis paub pes tsawg lub xyoo, es koj ho yuav xav li cas thiab koj puas hlub tshua txog kuv tus neeg zoo li no na? No ces tus phooj ywg ntawd txawm hais li rau kuv na, ib noj su ces txawm hais rau kuv ces kuv tias, o, lub neej ces yeej txom nyem kawg mas, qhov twg los yeej yog nej, qhov twg los yog nej thauj nej pab xwb tiag. Tej txiaj ntsig ib puas tsav yam ces yeej nco nej tshav ntuj no mas, yuav kom pauj tau ces yeej pauj tsis tau, tiam sis yog nej muaj yam hauj lwm twg los puas sim ho txib ho pab nej ua liaj ua teb los yog tias xaws khaub ncaws los yog tias ho muaj tub ho yuav muab nyab muaj ntxhais yuav qua ces thaum ntawd mam li ho pab nej txiav kawm puav taws xwb los xij peem. Vim tsis pom qab tig phab twg, hais qhov tseeb kiag tias nej yeej pom ntsoov tias nej niag tij ntawd los yog koj tus phooj ywg ntawd nws yeej ruam ruam tsis paub tsav tsheb. Ho nyob rau ntawm koj ces kuv kuj yuav nco txiaj ntsig tshav ntuj nrig mus ib tiam neej no mas tab tsis muaj kuv. Ces kuv txawm los teb nws li ntawd na. Kuv los teb nws li ntawd ces nws tias yog ua li los ua, tsuav koj nco ntsoov txiaj ntsig tej kuv pab pab koj los ces yeej zoo xwb no ces wb txawm los tham li ntawd noj su. Wb noj su tag lauj ces thaum ntawd wb sawv kev los mus tsev na. Thaum wb noj su ces wb los tham li ntawd xwb, tab sis wb noj su tag ces wb sawv kev los mus tsev txog rau pem tom kev, ces nws twb tsis tau txog tsev na. Txog rau pem tom kev ces tshav kub kub li ces nws txawm so nres tsheb nyob rau ntawd. Ces txawm mus muaj ib lub niag kwj ha thiab ces txawm hais tias mus da dej tso niag sov them heev, mus tsheej hnub ke ces paug paug paj av thiab sov nplaum ib ce kawg nkaus ces ntxuav cev tso no ces txawm mus ntxuav cev. Ces nws mus ntxuav cev ces txav zog rau mus ntxuav cev ces muab tsheb tso ntawm kev na, ces nws nce kiag ntawm lub pob tsag rau saum toj qhov dej teeg zog xwb, ces mus ntxuav cev rau saud. Nws mus txog rau saud lawm ces txawm nws txawm mus hle ris hle tsho ntxuav cev tsuag tsuag rau saud ces nws txawm hu kuv hais tias nws mus ob ruam ntawd saud xwb, ib tug pas chob nws txhais taw sab heev kom kuv mus dig tso, mob them heev. Kuv kuj xav tias ntshe yog tiag no ces kuv txawm kev khiav mus na. Kev khiav mus ces yus yeej paub ntseeg siab zoo hais tias yog ib tug phooj ywg zoo thiab siab dab siab zoo ces kuv txawm kev khiav mus. Kuv mus txog ces nws yeej da dej lawm, da dej ntxuav cev tej tag ces nws yeej tseem nyob ntawm ntug dej. Los zaum tsawv ntawm lub pob zeb loj tsem tsawv ces los zaum tsawv ntawd ces nws txawm pom rawv nws txhais taw. Ces kuv thiaj mus tias yog pas loj los pas me chob na, tias yog xyov me xyov loj, hlais mob chob mob mob xwb. Ces tej muab saib nws tsis yog Pas Chob, yog nws mus da dej, nws tsuj tau ib lub pob zeb los hlais nws txhais taw. Kuv hais tias qhov no twb tsis yog Pas Chob ne, yog pob zeb hlais xwb. Hlais npaum li no, yog mob dab tsi qhwv los yog hais tias yog ua li cas no ces thiaj yuav tau. Es zeg no tsam txham dej ces kuv nplob ib qho ntsis nroj hmab coj los tsoo kom mos mos tso, kuv mam li tu kuv ib txhais hlab rau twm siv no coj los pav rau. Ces kuv txawm hais li rau nws na, nws tias ua li los ua, yog li ces los pab qhwv rau. Ces kuv txawm tig mus de tau ib ob peb lub ntsis nroj hmab coj los tsoo mos mos thiab kuv txawm los tu kiag kuv ib txhais hlab si coj los qhwv rau. Coj los qhwv tag rau ces kuv tias qhwv tag lawm ces hnav ris hnav tsho rau es yuav mus tsev, lig lig lawm thiab twb tuaj ntev ntev lawm no ces nws tias ua li ntawd los ua. No ces thaum ntawd kuv los qhwv nws txhais taw tag ces nws txawm muab kuv rub zaum kiag nyob rau ntawm roob zeb uas nws zaum ntawd. Zaum nyob rau ntawd ces nws txawm los nwj kuv na, los nwj los hnia kuv ces kuv hais tias kom txhob ua li, twb qhwv taw tag ces ntxuav cev, ntxuav cev tsuag tsuag da dej tsuag tsuag tso wb mus tsev xwb, txhob ua li no los nws hais rau kuv hais tias es koj kom kuv txhob ua li rau koj, thaum wb noj su kuv hais lus koj twb nyaim tag ib puas tsav yam lawm ne, ua cas zeg no koj yuav thim lus mas? Thaum wb noj su kuv twb hais tias koj puas hlub kuv no koj tias koj hlub. Koj yeej nco kuv tej txiaj ntsig uas kuv thauj koj ntau ntau lwm, pab koj ntau ntau lwm lawm. Es kuv tej txiaj ntsig koj ris, tej txiaj ntsha koj yuav nqais, koj yuav nco ntsoov txog hnub tsis muaj koj no ne, cas zeg no koj yuav thim lus thiab? No ces tus phooj ywg ntawd txawm los hais li ntawd rau kuv na. Ces kuv xav xav ub tsis pom qab ua li cas, thaum ntawd nws muab kuv hais li ntawd tag ces nws muab kuv nwj muab kuv zuaj xwb ntag na. Ces nws yeej hais tias kuv tej lus kuv twb hais tseg li ntawd thaum wb noj su lawm ces nws tsuas paub nws kuv cov lus no xwb, nws yeej tsis paub tias yuav hloov pauv dab tsi lawm. No ces thaum ntawd yus niag poj niam swb cev txiv neej swb lus los kuv tau hais li ntawd thiab, yus xav tias ntshe yog yuav pab rau kev txiaj ntsig txiaj ntsha ces ntshe yog yuav pab txhua yam num. Thiab qhov tseeb tiag ces yog kuv tsis to taub nws lo lus uas nws yuav muab kuv aim them nqi no na yom, los tias yuav muab kuv aim ntaus nqi tej koom uas nws thauj thauj kuv no na. Ces nws muab kuv nwj muab kuv zuaj nyob rau ntawm hav dej ntawd na, ces nws txawm los muab kuv zuaj mis los muab kuv ntxais twg kuv tej ncauj ua nplij ua nploj los. Ces thaum ntawd nws txawm los muab kuv zuaj paum cuag dab tsi ntag ces tsis pom qab ua li cas na. Nws txog nrab ke xwb thiab ces niag yus thiab nws xwb ces tsis pom qab ua cas, yus niag poj niam tsis muaj zog thiab ces cia li cwj rau nws xwb. Ces thaum ntawd nws yeej tsis tau hnav ris tsho li os, nws tseem hnav lub niag xas liv da dej rau ko xwb ces ub muab kuv nwj li ko ces txog tib tug me qau tawv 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 taub hau tsa nqug lub me xas liv kwv cos lauj. Ces nws yeej tawm hws lug ho pas hlob pas yau lawm xwb ntag ces nws yeej npaj aim lawm xwb ntag tiam sis yus ho tsis tshua tau kam thiab me ntsis txaj muag. Tiam sis yus ces nws yeej thauj ntau ntau lwm ces yus kuj xav tias nco nco nws tej txiaj ntsig thiab los mas tab sis yus tias ntshe yuav pauv txhua yam zog no. Yus tsis nco hais tias nws yuav muab yus lub cev nws coj los ntaus nqi li ntawd na. Ces nws ua tib tug me tawm hws lug tes pas hlob pas yau xwb ces nws txawm muab kuv zuaj kuv tej niag paum tag nrho. Ces nws muab kuv lub me tiab yawm hlo ces nws tso plhuav nws rab me qau tawm plaws los nraum no tes tib yam me qau loj li loj. Tawv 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 taub hau qau liab ploog xwb ces thaum ntawd nws tuav nkaus nws niag taub hau qau ces nws yeej tso plhuav rau kuv lub kwj paum kam tsis kam los nws yeej tsis cwj li ntawd na. Ces kuv txawm zaum tib tug niag pheeb ais ntawm pob zeb tes nws txawm muab kuv ceg nrhab hlo rau ob sab nws tuaj kiag nruab nrab. Thaum ntawd nws tso kiag kuv rab qau, nws txawm hais rau kuv, nws rab qau rau kuv lub kwj paum ces thaum ntawd nws yuav tsij nws yuav xoom na. Nws txawm hais rau kuv tias, koj mloog zoo zoo kuv xoom seb nkag zoo li cas thiab puas zoo nyob na. Ua cas ntsia koj tib tug niag pav npawv loj rog tsawv, ho muab koj nrhab ceg hlo es hle koj lub niag tiab cas koj lub me paum loj ua luaj yuav zoo aim kawg nkaus pob. No ces zaum no tau sib aim los mus teg no mas koj zoo mloog kuv ua zoo aim seb wb puas zoo nyob puas tas tau wb txoj kev sib hlub. Nws txawm los hais rau kuv ces nws maj mam xoom nqis me ntsis xoom nqis me ntsis xoom nqis me ntsis nws tias puas zoo nyob. Thiab koj nyiam kom kuv xoom ceev ceev los koj nyiam kom kuv maj mam xoom ua ncua ntev ntev na. Nws hais kiag li rau kuv ntag na, kuv tias kav chawj koj zoo li no lawm ces kav chawj koj na, kuv tsis paub li lawm. Kav chawj koj es koj yuav ua tig phab twg los ua, koj yuav ua li cas los yeej meem ua kom txaus koj siab xwb lauj. No ces kuv txawm hais rau nws ces nws tias yog li mas kav chawj kuv na no ces nws txawm muab kuv aim nyob rau ntawd lauj. Ces nws maj mam nrws maj mam nrws mas wb tej me paum tej me qau mas kua sib lub laws ntawd xwb ntaug lub lees. Mas tag loo thaum ntawd ces nws hais tias tsis zoo siab kiag na, cuag nkaus nkag tsis tag kuv rab me qau. Ces nws muab kuv tshoom zog rau saum lub pob zeb siab zog ces nws muab kuv ob txhais me kav hlaub khoom nkaus rau nws ob lub me xub pwg. Nws sawv kiag tuaj rau nruab nrab ces kuv lub niag pob tw tsa co paum hiav si rau nws xwb ntag ces nws mas aim mas nkag tob tiag tiag. Noj ntsoov ti nkaus ti nkaus qe mas ob lub me noob qes mas tswm nkaus tswm nkaus tswm nkaus kuv ob sab me dib paum mas sov so sov so xwb. Mas nws muab kuv aim tau ib xuab moos nyob rau ntawd mas zoo nyob tiag tiag mas kuv muaj peev xwm nti ntswj yeem rau ntawm roob zeb rau nws xwb. Mas ib me xuab moos nkaus mas mloog ntsoov hais tias thaum ntawd nws hais rau kuv hais tias yuav los phem mas nws xoom mos mos li na. Xoom mos mos li mas hnov rhiab nkaus rhiab nkaus cuag plab qaib ntsws pob ntseg xwb mas thaum ntawd nws cov me phem mam los mas kuv mloog ntsoov mas xya yim txuas nyob rau hauv. Thiab kuv mloog ntsoov mas cov me phem ntau li ntau na, puv nkaus kuv lub me qhov paum mas zoo nyob tag nrho. Es nws ua tag li ko ntawd nws sawv zoj me ntsis li ko xwb nws rab me qau ntsws zog ces nws rho hlo nrov nplhawj los mus ces tej me phem nim ntws si lawv qab. Es ua cas yuav zoo nyob ua luaj sim neej no. Yus tus thaub tsis txawj tsav tsheb ces yus mus nrog luag caij tsheb ntau ntau ces luag yuav mos aim zoo li no mas tu siab thiab txom nyem thiab npau taws rau yus lub neej kawg nkaus tsis muaj dab tsi piav ntxiv. Ua thiaj muab piav ua ib zaj dab neeg tawm tuaj rau saum huab saum cua rau tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus ho tau los mloog koom ua kev lom zem laus nyiaj laus xyoo lub hnub nyoog xwb tsis cem tsis hais leej twg nawb.